Dr. Sidu Kam nih US Congress i sinah hon kuat a si i hi aw a fiannak deuh van chim ahcun hihi kanmah in aa thawkmi si lo. US Congress in Hluttaw kusale pahnih nih a cian an ṭial i a khakha an rak kan kuat. Rak rel law hi zawn te cu kan rep piak ko u, hi zawn te kan chap piak u ti nan duhmi um ahcun an ti tikah khan ṭha tein caan lak in study kan tuah. Scholar kan i ngeihmi hna Henry Van Cio Len zong a fit taktak. Kan director Reverend Dr. Sidu Kom zong America saupi ummi a si, fit taktak. Kei nih zei ruangah dah federal democracy thengtheng te hi tlangcungmi nih kan ngiar ti kha Pinlung Sacho article ning in kei nih khan ca ka ṭial. Reverend Dr. Sidu Kam nih 2015 ah tuahmi NCA kha a kan ṭhentu si. Tlangcungmi a kan ṭhentu si. A cheukhat nih mithut, a cheukhat an thut lo tikah a kan ṭhentu si. A khatkhat cu Burma Act of 2022 in kan telh piak hrimhrim hlah u tinak kha a ṭial ve. A kha Dr. Sidu Kam nih pakhat sponsor tuah, kei nih sponsor ka tuah i kha kha Henry Van Ceu Lian kan naute si ko nain ṭha tein a rem a rem i American Baptist Churches zong a kan dirkamhtu na tel. Karen he rian kan ṭuanṭi, Kachin he rian kan ṭuan, Kawl he rian kan ṭuanṭi. Karen hoi hna cu chuahpi mi an ngei lo. Kachin zong an ngei lo. Kan chuahpi mi an zoh i very good an ti dih. A pakhat te zong rep piak lo bak in kanmah PJC nih i kan hon tin ning bak kan US Congress le Senate an kuat i Congress ah an pass cang. Nan vun peng tu Congress ah an pass cang. Senate ah tang rih. Cucaah cun senators pawl nih ah ziah si tak ko rih an ti hmanh ah caah minthut cu tampi na herh hi. Cucaah cun minthut Khrihfabu kip ah kan fial na nain cathiam lo lawng te ko kan lo. Nan fale tete cathiam an si ko i minute panga hmanh a rau lo ai ti len ah Texas in dakaw minung 300 hmanh nih kan ṭin lo cu. Indianapolis khi minung tam. Cucaah cun nihin kan chimmi hi sullam ngeih hnanak ding caah atu ah kan director van sawm chap rih lai i chim ding a um na timi kha nang nih van chim ve law ti kha van in sawm. I atu hi suimilam 5 tiang a si. Kan nih Auksu nih hin kan nih group nih hin pathum a ti lai tiang hrawng hi pathum pathum a ti lai tiang hrawng hi caan kan ngaih khi hnu khi CDF Supporting Committee ah suimilam 2 leng an kan pek hna lai. Kan nih hin a biapi lo deuh hrawng ah mipi nih ruahmi kan si rua ka ti. Director van sawm. Si upatmi CBC USA upa vialte, atu bantuk civuipi kan neih lio ah, a voi sarihnak civuipi kan neih lio ah, caan karlak i hi special program tiin timhtuahmi ah hika vai ah kan pale hna biahal khati i biachim ding biaruah ding in sawmmi ah khan kei cu kai tel la lo ti kha ka ruah ning sala a kam ah ka rak um ko le te le ma kha ka ruah lo pi deuh ka van dir i thil vai ah thil hram thok thei lo dengmang bantuk in ka van um le kai laklawh sual lai ti zong ka van phang i cucun caan zong kha vai ah midang nih tam deuh van hman a hauh caah khan tlawite tu khan ka van chim lai. Lawmhnak tampi ka ngei timi kha Pu Chairman cung zongah ka van chim duh. I atu bantuk rianṭuannak kan ram le kan miphun kong ahcun kanmah te lawng i rianṭuan hi a har. Hawi he thazaang lak ṭi ah hin hmual a nei lai tiah ruahnak kan neih caah khan khi hiti i Burma Acts of 2021 kong kan ceihṭi tikah khin Kachin Alliance pawl kha kan sawm hna. Kachin Alliance of USA kan sawm hna. Anmah he khan atu i Burma Acts kong hna kha kan van ruatṭi. Cu hnu ah khati i a dang cio in khi bu kip an hong sawh lut cio. bu 22 an hong chuah tikah khan vei ah bia kan van i ruah tikah ziah cucu hmunkhat i tuah a ṭhat a ṭha deuh hnga lo maw, kanmah cio in kan tuah ahcun a ṭhat ṭung hnga lo ti kha hong chuak i kha khan vei a ṭha cu teh, a bupi i kan tuah cu ṭha cu teh ti kha kan ti. Lei ah hin lawmhnak kan chim ka duhmi cu Reverend Henry Van Ceu Lian hi a si. Zei kan tuahmi paoh ah khi a bik in mu American ahcun ṭha te catial lomi kha cu mi an rel huam lo ti khi thei ko selaw, anih PhD thesis dissertation a ṭial liomi si le ca tuahmi paoh hi dissertation ṭial in a ṭial i ṭha tuk i a thiam he le kha tikah khan hi ti catial ko ko in cun thil kan tuahmi paoh ah bochan awk tlak taktak in PJC min a ṭhatter i a cung zongah lawmhnak chim ka duh. Hmailei zongah kan miphun nih kan chuanvor hrimhrim a si lai. Pathian nih a kan pekmi si. Kan lawm tuk timi van chim ka duh. Le kha bantukin American Baptist Churches he khati in hmunkhat ah cucun group tlangcungmi Kawlram i a rami tlangcungmi 22 he hmunkhat i kan tuah i Burma Advocacy Group kan tuah tikah Dr. Roy Medley kha American Baptist Churches General Secretary a hlun kha si le amah kha hong kan hruai ko te kan ti le pumpak bak in nan duh taktak la maw, nan ka bawm ṭung la maw, nan huam ṭung lo ding i tuah ding cu ka duh lo ti pumpak bak in bia kan kamter tluk ka si. Kan dir ko lai, kan tuah ko lai ti khan kan ti tak han atu lio i Burma Acts of 2021 kong i biatak te i kan cawlcanghmi kha PJC nih atu an chim cia bantuk khan kan si khawh chung in kan langhter ve mi kha a bu in chim khawh kha kan i zuamnak si. Le a zeiti si hmanh ah khi CAC rak ti lio ah khan director cu Pu Zo Tum hung si i amah hi vai ah a min van telh lo awk a ṭhat lomi cu anih cu a duhnak a ngei ve hrimhrim ve mi si le khi ai nunpi ve hrimhrim mi si. Cucaah khan a lam tampi upa he tonnak kong zongah theimi si tikah amah kha Chin Association of Maryland i khate khan CEO a si. Amah foundation ṭha te neimi si. Khate khan rianṭuannak zongah ca si khawh chungin zeitindah rianṭuannak amah zong cu bu 22 kan timi chung zong cu i tel ṭhiamṭhiam si le zeitindah kan ṭuan khawh lai timi kha a um pinah BD nih khan CBCUSA BD nih khan hiti Chin Advocacy Committee a ser hrimhrim ah kha amah kha director rak hmanmi si. Le amah nih khati bantukin a van kan hruai cuahmah ko nak khan khi amah a ngandamnak kha a tlamtlin ve deuh lo caah khan a zeiti si hmanh ah hi kai har tuk a ti i BD hnatlaknak tein khate khan hruaitu dirhmun khan director dirhmun in a van i di nih cutu cun keimah tu nih khan ka van channak si. Le rianṭuannak ah a zeiti si hmanh ah Pathian nih khi CBC USA kha thaw a kan chuahnak cu thil hi kei ka hmuh ning cu vai ah thawngṭha kan chimmi vialte ah Pathian cu tuzing zong kan cheu kut a nei lo i a kut a ke cu kanmah kan si timi lengmang kha si le kan Chinmi hi khi mi cheu kha mit kan si, a cheu kha kut kan si, a cheu kha ke kan si i cucaah cun Bible i Paul nih a timi bantuk khi si ko mu. Khi khi voi ah pum khat ah kan i bunh i khati i rian kan ṭuan ruang tu ah khan CBC USA a hong ṭhatnak si le ahohmanh kha zei bantuk bu um zongah CBC USA kan i ṭhen kho hlei lo. Jesuh Khrih a pum khat kan si bantuk le thisen khat kan sinak kha ai ṭhen khawh lo bantuk a si caah CBC USA kha Pathian nih thaw zong a chuah a peknak si i pum khat kan sinak thazaang nih hin ni a langhnak si caah kannih nih khan kha bantuk i rian ṭuannak te kan van neih tik zongah khan hi vei ah Mizoram ah Chin Refugee Committee Mizoram ti zong siseh, Chin IDP Management Committee tiin vei ah Hakha zong ah khan bu ṭha te committee ser in a tungtlang ṭha te ser bu tein ramdang organization NGO le hika ram cozah he zong Lairam nan tlun ahcun cuka pehtlaih awk a um ko, cucun Mizoram nan kal ahcun cuka pehtlaih awk um ko ti te khan vei ah chimrel awk te kha khi rianṭuannak bu kha kan ser hmasat hnu ah khati rianṭuanmi kha kan si. Kanmah nih a lang in tucun tucun a si la ti men khawh a si lo i chim dih awk a ṭhat lo caah ṭha tein rianṭuanṭi khawhnak khi a tungtlang te kha kan vuak hnu ah cuticun rianṭuannak ai thawk i Pathian nih khuakhan caah Mizoram zong ah cun Doctors Without Border timi zong kha a vai ah kalkat an um lio ah an office ah khan chawnh khawh an si. Cuti te cun Mizoram kal kan fialmi hna an si. An va kal tikah nihin ni ah bawmtu ṭha an si. A hmutu zong hika hin kan GSC zong ah kan AGSC zong ah khate khan a va tongtu hna kan president mu tu ah kan president thar a van si vai ah Reverend Dr. Rollin Van Bik an si zongah Mizoram an va hmuh khawhmi hna khan si. A zeikip te hi Pathian nih a kaa kip in lam a kan on piak i thaw kan chuah caah hiti tiang kan phanhnak si. Zeidang kong can chim viar cang caah zeiti si hmanh ah kan a hlum i kan a dawt i pumkhat kan sinak kan fian ahcun Pathian nih thluachuah kan pek lai i a lamkip in kan ṭhangcho ko lai ti tu kha chim ka duh i Pathian nih thluachuah vanluhnak kan pe ko seh. Kai lawm. IDP le kannih kha PJC kha sehsen pakhat ah an kan hrawm caah khan atu ah IDP lei ah kan vung pek colh ko lai i biahalnak bialehnak tu kha kan von on te lai. Nan duhmi paoh kha nan hal khawh te hna. Cucaah cun IDP IDP ti cu na thei ko lai dah. Atu i Mizoram lei a zam kho ṭung lo i Salen hrawng, Bungtlang hrawng, Leitak hrawng te hna i hmun khuar piak i khua a sami kan u kan nau hna kong a kha deuh kha si le tu ah hin kan pa le lakah kan i bochanmi Reverend Dr. Van Thawng Lian kan sawm lai i amah le a hruaimi committee nih i an rianṭuannak tete kha van chim lai. Cu a dih le cangka cu hi biahalnak bialehnak cu kan van peh te lai. Upatmi CBC USA BM upa hna nan sinah kan rianṭuannak reportnak caan kan hmuh caah kaa lawm. A taktak ti cun rian a ṭuantu hi nanmah nan si. Kanmah hi phaisa nan thawhmi khan a tawlreltu sawsawh kan si. Biatak te thabami retheimi cu nanmah hi nan si. Upatnak kan in pek hna, nan sinah lunglawmhnak bia van chim zong ka duh. Kan ram nih atu bantuk i buainak kan ton tikah ahohmanh nih kan rak ruah bal lomi a si caah kanmah zong nih hin rianṭuan awk hi kan thei lo, kan i laklawh lengmang, kan palh pah lengmang, aw tiin maw kan ti. Voihnih voithum ralkap nih Kawlram ah aana uknak an la ko nain atu tluk hin an rak sual bal lo i hi tluk in an sual lai ti zong kan ruah lo tikah tuan deuh ahcun CDM a za rua lai kan ti i CDM in kan van thawk. Tlawmpal kan kal a ngah lo, committee kan van chap. A donghnak nikum November khan committee pali kan van i ser i cu lakah cun IDP le Refugee Committee hi phu khat kan si. Kanmah committee hi an min ka van chim ta hna lai i keimah hi chairman ka si i Reverend Sui Hliam Chorei hi kan secretary si. Members ah Pu Siang Dun, Reverend M Thawng Kam, Reverend Van Duh Ceu, Pastor Ni Thang, Pi Thawng Thluai le Pu Duh Hnin hna an si. Hi rianṭuannak hi nan theih bantukin ramchung i a tangmi kha IDP tiah kan ti hna i IDP taktak i Kawl holh cu a ti van piu ding ah hin hmunkhat ah um a hau. Hmunkhat i an um khawhnak hnga dingah tiah Salen le Bungkhua le Hlamphei ah inn kan sak. Le hi rianṭuannak kan ai laklawhmi cu kannih CBC USA ahcun department committee pali kha kan i phuaih i Kan ṭuanṭi hawi Canada, Norway, Denmark, Australia pawl hi annih cu kanmah bantuk in committee pathum pali an i phoih lo. Committee pakhat an um i IDP zong an tlai, CDM zong an tlai, refugee zong an cawh tikah rianṭuannak belte hi tlawmpal kan van i laklawhnak tete a um. Atu tiang ah hin Salen ah inn za le inn 20 le inn riat kan sak i minung dihlak 515 an um. Nupa ti kha cu ka van chim lem ti lai lo. Bungkhua ah inn za le inn khat kan sak i milu 469 an um. Hlamphei ah hin inn 17 kan sak i milu 74 an um. Inn dihlak kan sakmi hi 246 a si i milu hi 1054 an um. Le 1400 lak hi Thantlang peng IDP i cheuhra cheukhat hmanh an si lo. Atu lio te hin nizan tihni ah report an ka kuat ning ahcun Thantlang peng lawnglawng ah Khualhring tlang ah hin IDP khua chuahtak i ai dormi hi 1428 an si. Cun Zaangak tlang ah 2335 an si. Cun Bual peng ah 2107, Vanzang tlang ah 1139, Zophei ah hin 3334, Cun Lautu peng ah hin 1301, Vailamtlang ah 2463, Mara peng ah hin 951 an um. Hi lakah hin harnak a tongmi lawng si loin pumlawng lomi khuakhat ah pahra hlei ah lengmang an um. Cu lakah cun disable kan timi Laiholh ah van le awk zong kai harh hawi a tluk lomi mitling lo hi khuakhat ah panga ruk pakua hra cio zong an um fawn i zeiruang ah dah hi tluk i phaisa dih in IDP camp hi nan sak tiah nan kan hal hnga? Hiti sak lo ahcun ramdang mi UN te hna le ramdang a bawmtu hna sinah hi IDP kan um ve hi tiah hmuhsak awk a um lo, a um lo ahcun a si khawh lo caah heh tiah phaisa tampi dih.